Takdir edersiniz ki Ertuğrul ticaret içinde, sol içinde tehlikeli bir adam. Lafı eveleyip geveleyip durma. Bir söyleyeceğin varsa adam gibi de hele. Bizler buradaki Türklerle karşılıklı çıkarlarımızı gözeterek sol içinde yaşamak isteriz. Ama Ertuğrul Bey varken bunu yapmak imkansız. Buraların uç beyi o. Ne iş göreceksiniz, onunla göreceksiniz. Onun uç beyliğinin bir önemi yok. Tekfur Ares'in elini uzatıp işbirliği yaptığı adam mutlaka kazanır. Biz de Ertuğrul Bey'in değil, sizin kazanmanızı isteriz. İyi de benden ne istersiniz? Komutan Ares sizi yemeğe davet eder. Sulh, işbirliği, ticaretin ve kazancın olacağı bir konuşma olacak. Bunu ben de isterim. Ama evvela Ares'i kendi otağımda misafir etmek isterim. Vakti geldiğinde kendisine ulak gönderir, davetimi yaparım. Şimdi var git, bunu tek fırına söyle. Alpler, hadi gidiyoruz. Gel. Gel. Gel.
büyük zaferler kazanacağız var ya. Bu zaferimi çocuğumuzla taşlandırmak isterim. Çocuğumuz mu? Evet, çocuğumuz. Ben ailesiz büyüdüm var ya. Bir ailem olsun çok isterim. Sen de çocuğuma annelik yapmaya layık birisin. Çocukları ben de çok severim. Zavallı kardeşim benim elimde büyüdü. Beni buna layık gördüğünüz için size minnettarım. Efendim, güvercinle bir mektup gelmiş. Ertuğrul her şeyi biliyor. Gece kaleye baskın düzenleyecek. Konuştuğumuz gibi oldu gündüzü bugün sana getireceğim. Titan. En yakın dostunun baş harfin hayatını kurtarabilirsin. Oğlun elimdeyken buna cüret edemeyeceksin Ertuğrul. Her şey yolunda mı? Çocukları ne kadar çok sevdiğini, kardeşini kendi büyüttüğünü anlatmıştın. Bugün imparatorluğumuz için sana bir oğul vereceğim. Onunla Türk kanından bir şövalye yetiştireceksin. Ve o Türk'ün anası sen olacaksın. Yol vereyim hanım, yerli kara dağların yıkılmasın, gölgelecek ağacın kesilmesin, kan gibi akan görklü suyun kurumasın. Kanatlarının ucu kırılmasın, koşarken akboz atın sürçmesin. Çok şükür uyudu. Savcı da gündüzü aratmayacak maşallah. Ne duru var ne durak. Maşallah. Sen bir de Ertuğrul'u görecektin. Hepimize gök söktürüyordu. Al çiçek. Gündüz nerede? Uykum var demişti Halime Sultan. Ay kıyafetini de çıkarmış. Alp kıyafetlerini hiç üzerinden çıkarmazdı kızım. Nereye gitti bu çocuk? Ülke de buradadır. Yok ana, bu pek hayra alamet değildir. Müsaadenle ben gidip gündüz arayayım, yoksa benim içim rahat etmez. Dur hele telaş etme kızım. Sen git, ben savcının başında beklerim. Kim bilir ne mutluluk peşindedir. Ben de seninle gelirim Halime Sultan. Al çiçek. Sen kuyunun oralara gidersin. Ben de talimhanenin oralara bakacağım. Emredersin Halime Sultan. Hafsa haydi. Allah'ım yarabbim. Hey! Tekerlerin işi bitmedi mi? Sana diyorum bitmedi mi? Az kaldı. Kimsin sen? Demek Ertuğrul gibi büyük bir
istemez. Ederse de bunun bedelini olduğun canıyla öder. Anlat bakalım. Ne konuştunuz Bahadır? Bahadır Bey, vakti gelince tekrar resmen kendi otağımda ağırlayacağım dedi. Kendi otağında. Bu ne demek bilir misin Kostas? Bahadır Aslan otağını basıp ele geçirecek. Ertuğrul'a rağmen bunu nasıl yapacak efendim? Birbirlerinin kanını emecekler Kostas. Bu yetmez mi? Hey, sana diyorum. Yüzünü göster bana. Lanet olsun! Haydi aslanlarım, haydi yiğitlerim. Yalan kılıç vurun kefene. Cenk vaktidir. Kılıçlarınız kan almadan girmeyecek gününe. Haydi! Haydi Allah'ım yarabbim. Hiçbir yerde yok. Nerededir bu çocuk? Nur Salim Hatun. Sevgi için bir ferah tut. Oysa durduğu yerde durmaz bilmez misin? Kimlerin nerededir? Al çiçek. Yok Halime Hatun. Kuyunun aşağısına kadar indik. Her yere baktık. Obanın çıkışına kadar. Yok. Allah muhafaza kuyuya bile baktım. Talimhanede de yok. Benim içime bir şüphe düştü Hafsa. Biz nöbetçi atlara haber edelim. Onlar da arasınlar. Çocuk bu. Saklanmıştır bir yerlere. Al çiçek. Nöbetçi atlara haber edesin. Gündüzü aramaya başlasınlar. Bu iş pek hayra alamet değildir. Anamla Artuk Bey'e de haber et. Hafsa, talimhanenin arkasına bakalım. Haydi yürü. Ne oldu kızım, bulabildiniz mi? Hiçbir yerde bulamadık Hayme Ana. Halime Hatun ve Alpler aramaya devam ederler. Hayır, ben duramam buralarda. Ben de aramaya gideceğim. Sen savcının başından ayrılmayasın. Emredersin Hayme Ana. Neredesin uçak? Ne işin var burada? Asıl senin ne işin var? Sen git, burada olamazsın. Gel Emine, seni burada bırakamam. Babadan uzaktasın. Hayır sen git. Ben uçan atı göreceğim. Ne diyorsun Gündüz? Ne uçan at? Darius! Sen ne ararsın burada? Uçan atı görmem için ona gitmesini söyle Darius. Gündüz, babaya koş. Hayır
Arkana koş. Seni soysuz herif. Ekmeğini yediğin yere tükürürsün ha. Yetiş Samsat yetiş. Kardeş, ne oldu sana? Bu halin nedir? Kim yaptı sana bunu? Söyleyesin hadi. Samsa. Neler oluyor burada? Bilmiyorum Mesut. Ne yapmamızı yaralı buldum. Alfem, ne oldu sana? Kim yaptı bunu? Darius. Arıyorsun.
Çenesine boşa yorma. Biz anlatacağın daha çok şeyler var. Bunu ne edeceğim? Evvela sorguya çekeceğiz Bamsı. Baskını gece yapacağız. Bir mağara bulup sığınalım. Sorgusunu orada yaparız. Ölü olan askerlerin giysilerinin iyi olanlarını al. Alımı soysuzu. Bunu senin de benim. Hadi Mesut. Burası tehlikelidir. Obaya dönmeniz gerekir. Samsa sen ne dersin? Gündüz'ü bulmadan obaya döner miyim ben? Alper! Alper! Tez obaya dönün. Gündüz kaçırıldı. Bunu Darius yaptı. Oğlumu kaçırdılar. Gündüz'ümü kaçırdılar. Benim annem. Onu bulacağız. Bulacağız. Oğlumu bulmadan bir yere gitmeyeceğim. Alper! Yürüyün! Alper! Tek Flores Sadık. Hizmetkarı nereye gidiyor? Ha? Bırak beni! Bırak! Öyle hemen gitmek yok. Daha büyük bir şövalye olacaksın. Bırak beni! Bırak beni! Ama seni adam etmemiz lazım. Bırak beni! Babam senin de öylesinde canını okuyarak bırak! Önce seni benim elimden kurtarması lazım. Katil! Alp'imizi öldürdün. Babam seni yakalayacak. Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Gir içine gir. Bırak beni! Halime! Halime! Gündüz! Halime! Ana! Gündüzümü kaçırdılar ana. Gündüzümü kaçırdılar ana. Biliyorum kızım. Biliyorum kızım. Merak etme olacağız. Alper her yeri kuşattı. Hiçbir yere kaçamazlar. Olacağız. Olacağız. İnşallah olacağız. Gündüz! Gündüz! Artuk Bey! Artuk Bey! Artuk Bey! Gündüz'ü Darius soysuzu kaçırmış. Deniz bulabildiniz mi? O Çin'e çoktan kaçmış Halime Sultan. Atını da ovada bırakmış. O vakit fazla uzağa gidemez. Gidemez Haybatun. Peki bu soysuz niye gündüzümüzü kaçırdı dersin Artuk Bey? Benim de
ki bu işte tek Flores'in parmağı vardır. Gündüz o kaçırmıştır. O soysuz gebermeden hiçbirimize rahat yoktur. Oğlumu bulmadan obaya dönmeyeceğim. Hiç kimse bir yere dönmeyecek. Yazar! Tez Ertuğrul Bey'imin yanına varasın. Ahvali anlatasın. Tez! Emrin olur Alp Bey. O vakit aramaya devam. Alper! Haydi atlar! Alper! Haydi Alper! Gündüz! Müsaadenle beyim. Gel olsun. Ben emretmişsin Turgut Alpaşım. Bundan gayrı Çavdar Obası'nda benim yanımda olacaksın. Emrin olur Turgut Alpaşım. Şimdi sana bir vazife vereceğim. Kırıcı Alp'i Bahadır'ın peşinden gönderdim. Lakin nice vakittir ses seda yoktur. Etrafı iyice arayasın. Emin olur. Emrettiği gibi. Av avladık, talim yaptık. Kılıcımızı öfkeyle biledik baba. Hepimiz senin ağzından çıkacak tek bir buyruğa bakarız. Yiğit Alpberim. Biz ki nice cenklerde kelle üstüne kelle dizmişiz. Hiçbir ordu karşımızda duramamış. Şimdi birkaç soysuz hakkımızı elimizden almaya kalkar. Bizi güçsüz sanıp çiğnemeye yeltenirler. Kendimizi bu soysuzlara çiğnetir miyiz? Çiğnemeyiz. Bizi kimse çiğneyemez. Şimdi kılıçlarımızla oluk oluk kan dökme vakti geldi. Olmaya yalın kılıç girip hakkımızı kanla alacağız. Kanla alacağız. Kanla alacağız. Kanla alacağız. Kanla alacağız. Bizi takip edersin. Kırca kaçıyor. Yakalayın. Düşün peşine. Gündüz! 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 Beyim! Beyim biz bulduk. Neredeyiz? Nerede değilsin? Beni takip edin. Hadi yürü. Benim kim olduğumu biliyor musun? İmparator bunun intikamını alacaktır senden. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin.
Soruma cevap ver. Başka ordular da gelecek mi? Daha büyük ordular gelecek. Hayal edemeyeceğin kadar büyük ordular. Hepiniz yok olacaksınız. İntikamımız peşinizi bırakmayacak. İsterse cihandaki bütün ordular gelsin. Türklerle Bozkır'da cenk etmek, kalelerin, surların ardından hile çevirmeye benzemez. Biz bu toprakları damla damla kanımızla yurtettik. Kıyamete kadar buradayız. Askerleri öldürüp beni yakalamak eline ne geçti? Ne yapabileceğini sanıyorsun? İmparatorun o askerleri bize karşı savaşmaları için gönderdi Karacahisar'a. Biz de o askerlerin kılığında Karacahisar'a gireceğiz. Bunu yapamayacaksın. Yapamazsın. Yarın Ares denen o kahpenin kellesini aldığımda herkes görecek yapıp yapamayacağım. Sen de o kelleyi götürüp zaferimi bütün hikayeye bildireceksin. Durun! Aslıhan'la Turgut'un iti. Sahibin seni peşimizden gönderdi. Sen de onlara haber uçuracaktın ha? Ne yapacaksan yap. Senden korkum yok. Korkunun ecele faydası yok derler zaten. Kırca. Merak etme. Ovayı alacağız. Belki hatunla o at başında hemen peşinden gelir. Ha? Ertuğrul Bey'in seni rezil edip diz çöktürdüğü olayı mı alacaksın? Hiçbir şey yapamayacaksınız. Hem Ertuğrul Bey hem Turgut abi intikamını alacak. Yine rezil edip diz çöktürecekler sizi. Bu sefer Ertuğrul Bey'in kılıcından kendinizi kurtaramayacaksınız. Obaya itin kellesiyle mi girelim baba? Orada alınacak daha büyük kelleler varken bu itin kellesinin lüzumu yoktur. Şimdi obamızı alma vaktidir. Benden haber bekleyesiniz.
polisler bizi yukarıdaki mağaraya götürür. Allah. İnşallah uyanırlar. Tez davranalım Artuk Bey. Beklemenin manası yoktur. Yürü. Allah! Bismillah. Haydi. Gündüz. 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 Sultan benimle konuşmak istiyormuş Göktuğ. Bilmiyorum Emir Hazretleri. Yaveri gelip haber edecekmiş. Ne olduğunu öğrenmiş olmalı. Ertuğrul babasının mağarasını bulduysa Turgut ve Aslıhan'a olanlar için sizden şüphe edecektir. Ondan evvel sultanımızın zehirlenmesinden ötürü beni mesul tutacaktır. Emir Hazretleri, Ertuğrul'un şüphelerini sultana mektupla bildirmesine mani olmalıyız. Ertuğrul bu kadar hassas bir meseleyi sultana mektupla bildirecek kadar ahmak değildir. Şüphelerini bizzat kendi anlatmak isteyecektir sultana. Emir Hazretleri, sultanım sizi bekler. Gözcülerimden haber geldi Saadettin. Hayırdır sultan? Aslan Hatun'la Turgut Alp'i zehirlemeye teşebbüs etmişler. Bu ne cüret? Bu işi yapanların maksadı ne ola? Belki de Ertuğrul gibi güçlü ve yiğit bir uç beyni zayıf düşürmektir sultanım. Sultanım, aldığınız bu haberle elimdeki deliller bir bir gediğine oturmuştur. Ne delili dersin Saadettin? İmparatorla bir olup canınıza kastetmek isteyen hainlerin Konya'da olduğundan gayrı şüphem yoktur. Sakın ola. Sarayındaki kullarım hakkında gıybet etmeyesin Saadettin. Bunun bedelini ağır ödersin. Sizi zehirleyip Ertuğrul Bey'e tuzak kuran hainlerin kiminle işbirliği yaptığını bilirim. Gayrı elimde isim vardır. Kırca hala gelmemiştir. Nerede kaldı acaba? Bunca vakittir dönmemesi hayır alamet değil. Oğuz Alp'i de peşine yolladım. Başına bir hal mi geldi acep? Benim de korkum odur. Bahadır iblisinden her şey beklenir. Gözlerini hırs bürümüş, kan bürümüş. Her işe bulaşabilir. Müsaade var mıdır Turgut Alp'başım? Gel. Turgut Alp'başım, her yere baktım. Lakin Kırca Alp'i bulamadım. Bir gören de olmamış. Nasıl olur bu? Aslan, ben böyle el kol baldıramam. Yolunda gitmeyen bir şeyler olmakta. Aramaya ben gitsem iyi olacak. Turgut dur.
sarayınızdaki hainler arasındaki rabıtayı temin eden oydu. Delilin nedir Saadet? Dinden çıkmış bir papaz efendim. Zehir konusunda mahir olduğunu biliyoruz. Ekaterina'nın onunla görüştüğünü en sağlam şahitlerden öğrendim. Zehri ona hazırlatan da Ekaterina'ydı. Sizin Hanlı Pazar'a geldiğinizi sarayınızdaki hainlerden öğrendiler. Bununla da yetinmediler. Ertuğrul Bey'e sefere çıkarken tuzak kurdular. Nerede bu hatun? Yakalatıp getirin hemen. Maalesef az evvel öldürüldüğünü öğrendim. Hainler başarısız olduklarını anlayınca onu katletmişler. Şimdi de kirli emellerini Aslan Hatun üzerinde gerçekleştirmek isterler. Müsaade buyurursanız sarayınızdaki hainlerin izini sürmek isterim. Bu meseleyi size verdiğim mühlet içerisinde neticelendireceğim. Aksi takdirde yaşamak bana haram olsun. Gündüz! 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 Bu gündüzün müdür Halime Sultan? Gündüz'üm. Olur artık bey. O soysuz burayı iyi yapmış kendine. Allah'ım bize evlat acısı yaşatma. Onu kendi elimle öldüreceğim. Halime Hatun çekil yoksa! Çekil! Kendine kes. Oğlumu götürmesine müsaade etmeyeceğim ona. Çekilin yolumdan. Halime! Çekilin yolumdan. Halime! Bana bak. Bulacağız kızım. Onu bulacağız. Nasıl etmeyesin? Artuk Bey Ertuğrul'a haber yolladı. Şimdi obamıza varalım. Ertuğrul onu bulup sana getirecek kızım. Soysuz pislik. Tamam. Tamam yavrum. Tamam. Aziz! Emredin sultan. Ekaterina ve zehirci papaz. Bunların kim olduklarını, beni zehirleyenlerle ne iş yaptıklarını öğrenmek isterim. Bilgi almak için en iyi gözcülerimizi vazifelendirin. Emredersiniz sultan. Saraya gidiyoruz Göktuğ. Sultan hainlerin sarayda olduğuna ikna oldu. Vakti gelmiştir. Sultanı öldürmek için harekete geçeceğiz. Sen önden git. Dostlarımıza haber sal. Onları kervansarayda beklediğimi söyle. Büyük bir ziyafet vereceğiz onlara. Peki ya itaat etmezlerse Emir Hazretleri? O vakit sultanı öldürmeye teşebbüs ettikleri için kendileri ölecek. Gayrı devletin kim olduğunu öğrenmelerinin vakti gelmiştir. Saadettin'e gelince Konya'da hangi emirlerle, hangi komutanlarımla temas kurmuş bilmek isterim. Emriniz başımızda sultan.
gözüne saplanın.